professor, suvat se soovi avaldada, et me kõikel üks päeval siia võõraste tuppa kokku koguneksime. Tahab maailmale midagi kuulutada. Imetlege, kõnni ja laiskusest tuigub jalge. Küll on kena, oi kui kena. Tal on iga, ta ei leia endale asu. Aga igaluse jõudolek on nakkavad, et sina ei tega enam mitte midagi ja kõnni ei tema sabas nagu pari. Või siis doktor, kes käis meil varem ka Narva külas, korra kuus. Nüüd sõidata meil iga päev, tal on metsad ja arstid ja see kõik sinna paika jätnud. Mis sa soojud? No, mu silmarõõm, palun vabandust. Rahu ja lepinduse täheks tooma kohe kimbu roose. See tuleb millestki rääkida. Olen imetu. Sul on ilusad juuksed. Ei ole. Ja kui naine on inetu, siis öeldaksegi talle, et teil on ilusad silmad, teil on ilusad juuksed. Olen teda juba 6 aastat armastanud. Ma armastan teda rohkem kui oma ema. Ta ei pika päev siin, aga ta ei vaata mind. No ta ei märkagi, missugune piin see on. Pole mingit lootust. Ei ole. Ma armastan teda. Ja tema, ta ei märkagi mind. Tead mis? Juba ma räägin ise temaga. Mine ütle talle, et ma tahan teda näha. Ja. No mine, ma ütlen, et sa tahad joonistusi näha. Ja. Ta käib siin iga päev. Ma olen aimu, miks ta siin käib. Ja tunnen ennast süüdlasena. Ma olen valmis Sonja ette põlvil langema. Talt vabandust paluma. Nutma. Tere päevast! Tahate mul kunstiteost näha? On te Namega? Muidugi. Kus te sündinud olete? Peterburis. Ja hariduse saite? Konservatooriumis. Teile pole see ehk huvitav. Mis pärast? Ma näen teie näost, et see teid ei huvita. Ma lihtsalt taipan sellest niivõrd vähe. Mis siin taibata? Lihtsalt ei huvita ja kõik. Teate arusalt öeldes, ma mõtled on hoopis mujal. Andestage, aga mul oleks tarvis teid väikselt üle kuulata. Üle kuulata? Jah. Ile kuulata. Doktor, olge nii kena ja palun tulge ma tuppa. Loode, olen visse. Räägime nagu ausad inimesed. Räägime ja unustame millest ju. Kas jah? Jah. Vaadake, asi puutub minu võõras tütres. Sonjas. Kas ta meeldib teile? Jah, ma austan teda. Jaa, aga kas ta meeldib teile? Ka kui naine? Ei. Te olete tegemega? Mitte midagi. Te ei armasta teda. Ma näen seda teie silmades. Vaadake.
hirmsasti. Te olette tark mees. Ärgera meile tulge. Minge siit ära. Saaga aru, minge siit ära. Sõitke ära. Saate aru. Te olete kava. Kava? Mida see tähendab? Oletame, et Sonja kannatab. No mis ta arvata? Miks mina siin igapäev käin? Kelle või mille pärast mina siin igapäev olen? Armas kiskja! Kiskja? Ma ei saa aru. Teemus, kohe veel karmama tuhku. Teil on ohvreid vaja. Sa, söö mind! Ütelge Lutu, kus me kokku saame? Keegi võib tulla? Vannun teile! Ei, ei ole vaja mingit vandeid. Te olete nii ilus, teil on nii kauni taad. Aitab, aitab. Minge nüüd ära, te olete ennast alustama. Ei, ütelge Lutu. Kus me homme kokku saame? Te saate aru, me peame kokku saama. Ei, alastage. Jätke mind rahu. Tulge homme väitsa. Jah. Tuled. See on hirmus. Kas midagi? Jah, kas midagi? Täna on päris kena ilm. Ivan Petrovic. Hommikul kippus küll vihmale. Nüüd on juba päike välja tulnud. Ta oli Viljo Arasel pole ka midagi pinga. Toiv on päris ilus, ainult et päevad on liiga lühikesed. Ma pean täna juba siit minema saama! Minu on ka tervis kõige parem. Ja on kuidagi kulmane. Nii? Kus siis kõik? Teised on... Ma ei kannata seda maja! Viimu laburi! 26 suurt tuba! Kõik jooksevad laiel! Mitte kunagi ei saa mitte kedagi kätte! Kutsuge! Marina Vassiljevna ja Jelena Andreevna siia! Mida ta ütles? Pärast! Ma saan aru! Ütles, et temaga meil ei tule. Jah, ütlemas jah. No nii, palun istuda ära sõt. Kõik on vähe, aru rohaa. Kõik, nii. Ma palun nüüd, härrased, riputage oma kõrvad kõik, nagu öeldakse, tähelepanu nagi otsa. Võib-olla pole mind vaja. Võin äkki ära minna. Vastu pidi. Te olete siin väga vaja. Mida te minust tahate? Teid. Mis te teid? Kui ma teie ees sinu ees milliski süüdi olen, siis ma palun vabandust. Jäta see toon. Asume asja juurde. Mida sul vaja on? Nii. Härrased, ma kutsusin teid täna siia. Selleks, et teile teatada, meile sõidab revident. Nali naljaks. Asi on tõsine. Mu härrased, ma kutsusin teid kokku, et paluta teid nõu ja abi. Ja kuna ma tunnen teie jalalist vastutulelikust, loodan ma seda ka saada. Mina olen õpetlane, raamatukoi, praktiline elu on mulle alati võõras olnud. Ilma asjatundlike inimeste nõuandeta, ma toime ei tule ja ma palun siit Ivan Petrovic ja teid Iljarivits. Ja ka teid, ma van, ja teid Aurora palun. Asi seisab selles, et ma need omnes una noks. See tähendab, meie elu on Jumal kätes. Mina olen vana ja haige ja arvan sellepärast, et oled saajad oma varanduslikud vahekorrad ära korraldada. Kõivõrd need minu perekonda puudutavad.
Minu elu on lõpukorral, enesele ma ei mõtle, aga mul on noor naine ja neiu eas tütar. Maal edasi elada ma ei suuda. Meie pole maa elu jaoks loodud. Nendes sissetulekutes, mis me sellest mõisast saame, pole aga linnas võimalik ära elada. Kui ütleme mets maha müüa, see oleks erakorraline abinõu, mida igal aastal korrata ei saaks. Tuleb leida vahendeid, mis tagaksid meile püsiva enam-vähem kindla sissetulekut. Ma mõtlesin ühe sellise abinõu välja ja mul on see au esitada teile läbi arutamiseks. Panen ette mõis maha müüa. Kui me saadud raha laenu paperitesse paigutame, saame 4-5% ja ma arvan, et siis jääb isegi mõni tuhat üle, mis võimaldaks meil Soomes väikese maja osta. Oota, mulle näib, et mu kõrvad ei kuulnud õieti. Korda, mis sa ütlesid. Soomes väikese maja osta. Mitte Soomest. Sa rääkisid veel millestki muust. Ma panin ette mõis maa müüa. No see, jah, suurepärane. Sa saamid mõisa maha. Aga kuhu sa käsid minna minul, vana emana ja sõnna? See asi tuleb arutusele hiljem. Kõike asju ei saa korraga. Oota, ilmselt pole mul senimaani olnud kümetki tervet mõistust. Senimaani arvasin ma rumalast peast. Et see mõis kuulub Soonjale. Ja mõis kuulub Soonjale. Kes selle vastu võidus? Ilma Soonja nõus olekuta mina mõis ei müü. Kas olen mina hulluks läinud või? Ära vaidle Aleksandrile vastu. Usu, ta teab paremini kui meie, mis on hea, mis on halb. Praegusel ajal elab väga palju venelasi teistes riikides. Ma ei saa aru, mida sa häbitud. Mina ei tunne teaduse vastu üksnes saukartust. Vaikka sugulastake tundeid, vaestet juhtute tundma minu venna, Grigori Liči Nasja venna, Konstantin Trofimovič Lakedemonovit, ta oli magister. Paradživa, bля! Gavarima, dzele! Sena mõisat poleks ostetud, kui mina poleks oma pärandi osast loobunud õe kasuks, keda ma palanalt armastasin. Vähe sellest ma töötasin 10 aastat nagu härg ja maksin kogu võla kinni. Ma kahetsen, et ma seda ei kõnelust alustasin. Mõis on ilma võlgadeta ja korras ainult tänu minu isiklikele pingutustele. Ja nüüd, kus ma varaks olen jäänud, vahetakse mind siit välja kihutada. Ma ei saa aru, mida sa taad? 25 aastat olen ma seda mõisat valitsenud töötanud, nagu kõige truualamlikum mõisa kubjas sulle raha läkitanud ja kogu selle aja jooksul pole sa mind kordagi tänanud. Kogu aeg nii noorusest kui ka nüüd saime ainult sandi kopikaid ja kunagi pole sa taibanud sellele kasvi ühte ruva juurde pannud. Ivan Petrovič, kus mina pidin teadma? Mina olen teaduse inimene, mina olen raamatukoi, mina ei taipa nendest asjadest mitte midagi. Sa oleksid võid endale võtta nii palju kui sõnda lustib. Kes sulle keelan oleks? Miks ma ei varastanud, jah? Miks te kõik meid sellepärast ei põlga, et ma ei varastanud? See oleks olnud õiglane ja ma poleks praegu kerjus. Ksan! Ваня, не надо, не надо! Я дрожу! Зачем портить хорошие отношения? Не надо! 25 aastat olen ma siin istunud emaga nagu mõtt nelja seina vahel. Kõik meie mõtted ja tunded kuulusid ainult sulle. Päeval me rääkisime sinust, sinu töödest. Nimetasime su nime austusega, olime sinu üle uhked. Ööd kulutasime sellele, et lugeda ajakirju ja raamatuid, mida ma nüüd kogu hingest põlgan. Ma ei saa aru, mida sa tahad. Sa olid meile kõrgemat liiki olen ja sinu artikleid teadsime me peas. Aga nüüd on mu silmad lahti läinud. Sa kirjutad kunstist, aga sa ei taipa sellest midagi. Kõik sinu tööd, mida me armastasime, pole punas krossingi väärt. Sa oled meid nina pidi vedanud. Härras! Pange talle mõistus pähe! Ma olen minema! Ma pole veel lõpetanud! Sa oled elu ära rikkunud! Ma pole elanud! Pole elanud! Kaotasin oma elu parimad aastat! Sa oled kui kõige õelam vaenlane! Ja nii magu! Nii magu! Ja ohažu! Härras! Mis see siis lõputu lõputu saad? Koristage minu silma alt ära see hullumeelne! Nõru neilimine! Kui mõis on sinu oma võtaga ära! Minu pole teda vaja! Kõik on läbi! Olen andekas, tark, julge. Oleks ma normaalselt elanud, oleks minust võinud Schopenhauer või Dostojevski saad. Kulge peal, ma olen elanud. Kuula Aleksandri sõna. Oh, küll.
Атмин, вельмельте! Missä siis läpuksen lepputa läpuksen? Satan, eläpsin pani mais minun korvalle. Piahaku korval tuos. Miku, kaliku erä. Jouke maija vii kynässä. Minä selle hullu kaiken katusen elän kauksen kauksen elä. No, otsime läbi. No, kuidas sa olid?
Neli korda tulistada ja mitte kordagi pihta saada. Seda ei anna ma endale elu ilmaski andeks. No, tekis tahtmine kõmmutada. Eks siis lase endale kuulme. Imen? Ma tegin mõrva katse. Aga mind ei võeta vahja. Ei anta kohtusse. Tähendab, mind peetakse hulluks. Mina olen hull. Aga need, kes raukadele mehele lähevad ja siis kõigi silmaal neid petavad, need pole hullumeelsed. Ma nägin, kuidas sa teda kallistasid. Kallistasin. Ja sina? Ei! Meeletult on maakamar, mis teid veel kannab. See on juba ruma. Mis sellest? Ma olen hull. Vastutusvõimetu. Mind ei tohi kohtule anda. Tähendab, mul on õigus rumalusi rääkida. Sa ei ole hull, vaid lihtsalt napakas, veidri. Varem ma pidasin ka igat veidriku haigeks ja ebanormaalseks inimeseks. Aga nüüd ma leian, et veidrus ongi inimese normaalne seisund. Sa oled täiesti normaalne. Häbi on. Kui sa teaksid, kui häbi mul on. Tarnatu! Mida ma pean tegema? Mida ma pean tegema? Mitte mida? No, anna mulle midagi. Issand jumal, ma olen 47 aastane. Ütleme, kui ma elan 60 aastaseks, siis on veel 13 aastat elada. Kui pika aeg see on, kuidas ma need 13 aastat ära elan? Mida ma teen? Millega ma need täidan? Alustada uut elu. Lõpeta mind. Kuidas alustada uut elu? Kurat siit võtaks! Mis uut elu sa enam tahad? Sinu ja minu olukord on täiesti lootus, et? Jah. Ma olen sellest kindel. Anna mulle midagi siin pitsitab. Jäta! Anna tagasi, mis sa mult ära võtsid. Ma pole sult midagi võtta. Sa võtsid mu arsti paunast morfiumi pudelikese. Ja ei anna enam tagasi. No kui sa tõesti tahad endale otse peale teha, mine siis metsa ja lase seal endale kuul pähe. Morfium anna aga tagasi. Muidu tekivad kuulutud. Oletused arvatakse, et mina antsin sulle. Mulle piisab sellestki, et ma pean siit lahkama. Arvad, et see on väga huvitav. Jäda mind rahvus! No. Sonja Aleksandro, teie olu võttis mu paunast morfiumi ja ei anna enam tagasi. No ütelge talle, see pole lõpuks mõistlik. Pealik ma pean ära sõitma. Vanja, võttis morfiumi. Ta võttis, ma olen kindel selles. Anna tagasi, miks sa meid hirmutad? Anna tagasi, olu Vanja. Peaks ruttem tööle asuma, ruttem midagi tegema või mida ma ei jaksa, ei jaksa. Jah, tööle. Nii pea kui me täna saada, mis siis hakkame tööle. Nüüd võib seitma hakata. Ivan Petrovich, te olete siin. Me sõidame ära. Tulge Aleksandri tuppa, ta tahab teile midagi ütelda. Mine on vaja. Lähme. Oma ja sina pead ära lippima. Sõidan ära. Jumalaga. Juba? Jumalaga? Täna te lubasite mulle, et te lähete siit ära. Mäletan. Kohe sõidangi. Te lõite kartma. On see nii hirmus? Jah, on küll. Kui te siiski jääksite siia, tuleksid homme metsa. Ei. Kõik on otsustatud. Aga ma palun teilt ainult üht. Palun, mõelge minust hästi. Ma tahaksin, et te minust lugu peaksite. Palun jääge siia. Endale selles ilmas pole teil ju midagi. Varem või hiljem te peate oma tunnetele voli anna. See on paratamatu. Parem siis juba siin. Te olete naljakas. Te olete huvitav, omapärane inimene. Me ei näe teine teist enam kunagi. Ja miks ma peaksin seda varjama? Ma olin teist isegi natukene sisse võetud. Aga ma palun, ärge mõelge minust halvasti. Te sõitsite oma mehega siia. Ja kõik inimesed, kes siin tööd tegid, rahmeldasid, askeldasid, pidid kogu oma suve teie mehe, podagra ja teiega tegelema.